O, Andrew di'r ffefret o hyd, dwi'n meddwl. Maldwyn sy'n mynd beth gweld. Sut mae hwnnw'n llyfrau chdi, man? Iawn. Iawn. Allan o 10, feindio. 9. 9? O, yn ball, ydy. Fresh air, pa fi'n neud. Be? 9, iawn di, 9. Beth am... Iawn. 6? Ac o'n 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 Ynddi? Fath yno? o'n gwawn o'n Dda, ni. Bydda chdi wneud yn tŷ yn bedrwm? Pwy? De. Rwy'n i'n mynd bedron gan adran. Deach di ei. O na, dim bych di o. Pwy leis ti wedi gweld rhywun yma, di? Gweld gymaint i fod yna. Am dro, se. Am dro. Am dro. Redig. A tomato. Tomato. A olwg bydd ati o brynu. Di. E? Pa lig di tomato? Allan o 10? 8, 9. O, mae o gystal am Maldwyn, di? Ne. Beth am Simon Jones? Yn iawn di. Iawn, di. Iawn, eitha farciad yn o 10, da ni sio. 8, 9. 8-9. Ar gwybod pob wyth naw? Beth Beth am Morris? Beth am Morris? Beth am Morris? Mae'n gael, mae hwn 8, 9 o. Pob wyth naw yno. Beth am car? Neu fi salon yn bair. O 8 a hannar, 9 hwnnw ri. O, oce, 8, 9. 10. Tisio peint o leis, tisio peint? Tisio peint? As.